Uroe 4 Desember 2022, nakeuh uroe peuingat utai boh bansa Aceh tarikh Indonesia nyang ke-26. Bah pi ka phé Belanda dan Jepun datang, bak saboh cot masa nyan 4 Desember kureueng bak seutah keu bansa Aceh, bahwa Aceh hana lé meudalat. Bah pi meunan indatu kamoe Hasan Tiro neupeugah, neugara Aceh nakeuh nanggroe nyang meudalat, hana tom beureukat daleue lam prang. Teunyata bansa Aceh meurdehka hana meulangkéh ngon undang-undang Indonesia dan hana meulangkéh peuraturan donya, kareuna meurdehka nakeuh hak sigala bansa. Maka deungon kareuna nyang kamoe peuneurus generasi Aceh nyang na di Denmark akan meureubot pulang keumeurdekaan kamoe dari Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.